E tusa mea tonu na tutupolo tusia tusia Amona, o sasi mun mauia Iesu Keriso. Sa tatou anapopogi so ma tatalo so ina e tuumai e le alii se vaega lona agaga ia i tatou. Ia manatua le folafolaga le alii i lo tatou tamae faapea e toʻatele o le a talitonu ia tatou upu ma le a ia laveina i tatou mai lima o sa Lamana. Sa fetalai mai le alii afai tatou te ona saʻi ma talitiga i puapuaga ma faali atu faataʻitaʻiga lelei iā te i latou o le a tatou malimauina o le oletaga o gaga e toʻatele. Alii e tu mai ai mātou sa vaenga ngolonganga e o faatasi mai mātou e mafuta mai mātou ina ia mawhai ona avea i mātou ni au penga i au le atua e au mai e awhai ia mawhai o mātou uso o sa Lamana i le malamalama o le upumoni.